מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה דף כ"ו עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ה עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. בכור שנפל לבור. כ'האב א בכור וואס איז אריינגעפאלן אין בור אריין. כ'האב מורא זי וועט שטארבן דארטן, גלייך וויל איך זי ארויסברענגען פון דארטן. איז פאר מ'וועט אריינגיין וואס זענען די הלכות, לאמיר ערשט פארשטיין וואס איז א דין פון א בכור. א בכור וואס ווערט געבוירן האט א קדושה אויף זיך, מען דארף עס געבן צום כהן, דער כהן וועט עס נעמען לבית המקדש, ער וועט עס שעכטן דארטן און עסן אין ירושלים, דאס איז איינע פון די 24 מתנות כהונה. דאס איז אבער נאר ווי לאנג איך קען נעמען די בהמה און איך קען עס שעכטן אויפן מזבח. די מינוט וואס מיין בהמה באקומט א מום קבוע, א מום וואס גייט יעצט prevent ן די בהמה איך זאל עס נישט קענען לייגן אויפן מזבח, איז דאס נישט קיין מתנת כהונה, נאר קען דער בעל הבית מאכן מיט דעם וואס איך וויל. יעצט דא האב איך אבער אזא בכור וואס איז אריינגעפאלן אין בור אריין, איך האב מורא די בהמה וועט שטארבן, איך וויל טון וואס איך זאל נאר קענען טון ארויסצונעמען די בהמה. די פראבלעם איז נאר ס'איז א טירחה, גיין מאכן סתם טירחה אויף יום טוב קען איך דאך נישט טון. וואס איז די עצה? צורך אוכל נפש. אז דו קענסט עסן די בהמה, קענסט דיך מאכן א חשבון איין מינוט, איך וויל עסן דעם בהמה, אויב אזוי קען איך עס ארויסנעמען, קען איך עס שעכטן, קען איך עס עסן. די פראבלעם איז נאר, די בהמה איז נישט דיינס, זי איז א בכור, ס'באלאנגט צום כהן. און דאס איז יעצט די שאלה, די בהמה, וואס קען איך טון מיט די בהמה? און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, רבי יהודה אומר, רבי יהודה האלט נארמאל אז ס'איז דא דיני מוקצה, און אויב אזוי דארף מען ערשט פארשטיין, די בהמה פארוואס איז זי נישט מוקצה? זי איז געווען א בכור, זי באלאנגט צום כהן, איך האב קיינמאל נישט גע'חלומ'ט צו עסן פון דעם בהמה, איז לכאורה איז זי דאך מוקצה. און פאר דעם דארף מען רעדן דא אין א פאל וואס די בהמה האט שוין געהאט עפעס א מום פון פאר יום טוב. דאס הייסט דער בעל הבית האט שוין געזען עפעס טויגט נישט דא, עפעס א מום איז דא דא. נאר ער ווייסט נישט, איז דאס א מום עובר, ס'וועט אוועק גיין, בלייבט די בהמה ווייטער מיט זיין קדושה ס'איז א בכור, אדער דאס ניין א מום קבוע. די מום קבוע מיינט אז ס'איז מער נישט קודש, נאר ס'איז מיין בהמה. און מיט דעם ספק דרייט ער זיך שוין אין קאפ. נאר איז מחליט יעצט פאר יום טוב, יעצט וויל איך נישט גיין פרעגן, מארגן יום טוב האב איך מער צייט, יום טוב וועל איך ברענגען א מומחה, און ער וועט מיר מחליט זיין, איז דאס א בהמה א בכור, אדער ניין איז דאס מיין אייגענע בהמה. דאס הייסט איז דאס א מום קבוע איז עס מיינס, איז דאס א מום עובר באלאנגט עס צום כהן. און פארדעם ער האט שוין געטראכט פון דעם בהמה, ער ווייסט קען זיין איך גיי עסן פון דעם בהמה, איז קיין פראבלעם פון מוקצה איז דא נישט דא, ווייל ער ווייסט ס'איז דעתיה לויה. און יעצט די בהמה איז יעצט אריינגעפאלן אין א בור אריין. און אויף דעם זאגט רבי יהודה אזוי, איך האב אן עצה פאר דיך, יעצט וואס דיין בהמה ליגט דא אינעווייניג אינעם בור, ירד מומחה ויראה, שיק אראפ א מומחה וואס ער וועט זען דעם מום און ער וועט מחליט זיין, אם יש בו מום, אויב זעט ער אז ס'איז דא דא טאקע א מום, דאס הייסט ס'איז דא דא א מום קבוע, די בהמה באלאנגט מער נישט צו הקדש, ס'איז געווארן דיין בהמה, אויב אזוי יעלה וישחוט, קענסטו דאך גיין יעצט עסן פון דעם בהמה, אויב אזוי געזונטהייט, יעלה ברענג עס ארויס וישחוט, האסטו דא צורך אוכל נפש, קענסט עס גיין ארויסנעמען, קענסטו גיין ראטעווען דיין בהמה. ואם לאו, אבער אויב קיין מום זעט ער נישט דארטן, דעמאלס לא ישחוט, יעצט קענסטו שוין נישט שעכטן. די בהמה באלאנגט צו הקדש, סתם זיך גיין מטריח זיין פשוט ווייל דו האסט מורא די בהמה וועט דא שטארבן, דאס קענסטו נישט גיין טון, ווי באלאנגט ס'באלאנגט צום הקדש, עסן קענסטו עס אויך נישט, און אויב אזוי דארפסטו לאזן די בהמה, לא ישחוט דו קענסט עס נישט גיין שעכטן. ר' שמעון אומר, ר' שמעון וואס ער האלט נישט פון מוקצה, לכאורה גלייך וואלט מען געזאגן ר' שמעון אה, אוודאי קען איך ארויסנעמען די בהמה, און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, זאגט די משנה ר' שמעון אומר כל שאינו מומו ניכר מבעוד יום, אין זה מן המוכן. זאגט ר' שמעון א אינטערעסאנטע דין, גיי נוצן א מומחה אויף יום טוב, זאלסטו וויסן דאס איז אזוי ווי איינער איז מסכן זיין בהמה, דאס איז כאילו דו ביסט דן דינים, און פאר דעם טאר מען נישט טון אזא זאך אויף יום טוב. דאס הייסט איך קען נישט נוצן א מומחה אויף יום טוב צו מחליט זיין, איז דאס מיין בהמה אדער דאס די בהמה פונעם כהן. און היות איך קען נישט נוצן די מומחה אויף יום טוב, קומט אויס אז די בהמה איז נישט קיין בהמה וואס דו קענסט ארויסנעמען, ווייל דו העסט נישט קענען צוקומען צו דעם בהמה, עסן העסטו נישט קענען עסן די בהמה. יעצט לאמיר דא פארשטיין א מינוט זיין דין וואס ער זאגט דא, מען קען נישט דן זיין דינים. וואס מיינט דאס? דאס הייסט איך קען נישט גיין פרעגן דעם רב א שאלה, איז דאס כשר איז דאס טריפה? איז דאס מילכיג איז דאס פליישיג? ווייל דאס איז דן דינים. אויף דעם דארף מען מאכן א חילוק. לאמיר זאגן א מענטש האט א chicken וואס האט א שאלה אויף דעם, און ער איז נישט זיכער וואס איז די הלכה מיט דעם chicken, איז דאס כשר איז דאס טריפה, קום איך צום רב פרעגן. ווען דער רב קוקט יעצט אן מיין chicken, איז ער נישט מחליט פאר דעם פאר די chicken ווערט עס יעצט כשר אדער ווערט עס טריפה. ס'איז אדער כשר אדער ס'איז טריפה. נאר דו באלעבאס דו קענסט דיך נישט אויס אין הלכות כשרות. זאגט ער דער רב זאלסטו וויסן, וואס איך זע דא פאר מיר, איז אדער כשר, אדער ס'איז טריפה. ער איז נישט מחליט די status פון די בהמה. מה שאין כן ביי די בכור איז אביסל אנדערשט. די בכור ווילאנג איך ווייס נישט וואס די מום איז, איז זי א בכור, זי איז הקדש, ביז די מומחה קומט און ער זאגט ניין זאלסטו וויסן דאס איז א מום קבוע, און דורך זיין פסק גייט עס יעצט ארויס מקודש אל החול. לאמיר זאגן די מענטש וואלט גע'שחט'ן זיין בהמה פאר די מומחה איז געקומען, און נאכדעם קומט די מומחה און ער קוקט אן די מום, און ער זאגט אה די מום איז א מום קבוע, זאלסטו וויסן די בהמה ווי דו האסט גע'שחט'ן איז א בכור ווי דו האסט גע'שחט'ן, טארסט עס נישט עסן. דאס הייסט, ממש דורכ'ן ווערטער פונעם מומחה, גייט עס די בהמה פון איין קדושה ארויס און ס'גייט אריין צו חולין. און אויף דעם זאגט רבי שמעון דאס איז כמתקן, דו ביסט דא דן דינים, און די אזא זאך קען איך נישט טון אויף יום טוב. און פאר דעם זאגט רבי שמעון, שיק נישט אראפ קיין מומחה, דער מומחה קען גארנישט מחליט זיין, די בהמה האט א דין פון א בכור, אז ס'האט א דין פון א בכור קען איך עס נישט ארויפנעמען, ווייל ס'איז נישט דיין בהמה, ס'איז נישט צורך אוכל נפש. און פאר דעם זאגט רבי שמעון, לאז דיין בהמה דארטן, לא ישחוט, דו קענסט גארנישט טון דערמיט, אין זה מן המוכן, דו קענסט גארנישט טון דערמיט. פרעגט די גמרא, במאי קמיפלגי? לאמיר יעצט פארשטיין וואס איז די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי שמעון. אי נימא ברואין מומין קמיפלגי, ווילסטו מיר זאגן זייער מחלוקת איז א פשוטע מחלוקת, מעג א מומחה אנקוקן מומין אויף יום טוב צו נישט? דרבי יהודה סבר רואין מומין ביום טוב, רבי יהודה האט געהאלטן יא, מען מעג אנקוקן מומין ביום טוב, ורבי שמעון סבר אין רואין מומין ביום טוב, און רבי שמעון זאגט ניין, מומין אויף יום טוב קען איך נישט אנקוקן, דו ביסט אזויווי א מתקן, דו ביסט דן דינים, מעג איך דאס נישט טון. און דאס איז זייער מחלוקת. רבי יהודה געהאלטן א מומחה קען בודק זיין, און רבי שמעון האלט ניין מען קען נישט בודק זיין. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, וליפלגי ברואין מומין דעלמא, אויב דאס איז דא די שאלה, וואס דארפסטו מיר ברענגען א גאנצע פאל, ס'איז אריינגעפאלן א בור, יעצט וויל איך האבן א מומחה, רעד פשוט א נארמאלע פאל, ס'איז נישט אריינגעפאלן א בור, איך האב דא א בהמה וואס האט באקומען א מום פון פאר יום טוב, איך באלעבאס בין נישט זיכער איז דאס א מום קבוע אדער איז דאס א מום עובר. איך וויל נישט רופן די מומחה פון פאר יום טוב איך האב נישט קיין צייט לאמיר ווארטן אויף יום טוב. און אויף דעם איז די שאלה איז, קען די מומחה קומען אויף יום טוב, קען ער בודק זיין קען ער נישט בודק זיין. רבי יהודה האלטן יא מען קען, רבי שמעון האלטן ניין מען קען נישט. וואס איז די גאנצע מעשה דארפסט מיר צולייגן א פאל, ס'איז אריינגעפאלן א בור, וואס וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, בכור שנפל לבור איצטריך ליה. איך וויל דיר ארויסברענגען מיט דעם פאל פארוואס איך רעדט אז אריינגעפאלן א בור. דאס הייסט אזוי, לפי רבי שמעון ביסטו גערעכט, לפי רבי שמעון נישט דא וואס צו רעדן, איך קען נישט שיקן קיין קינד, איך קען נישט שיקן קיין מומחה, גייט מיר נישט אן צו עס איז אריינגעפאלן א בור, ס'גייט מיר נישט אן צו ס'שטייט ביי דיך אויפן פאל, ס'נישט דא אזא מושג א מומחה זאל בודק זיין. און פאר דעם ביסטו גערעכט, די משנה וואלט נישט געדארפט רעדן אזא סארט פאל. נאר וואס, די חידוש איז לפי רבי יהודה. רבי יהודה וואס זאגט מיר איך קען אראפשיקן א מומחה, יא דא א מום קען איך עס ארויפברענגען, נישט דא א מום קען איך עס נישט ארויפברענגען. אויף דעם זאג איך דיר אזוי, ווען נישט מ'זאל רעדן פון א בור, וואלט איך געמיינט, דער שיקן מומחה, דאס איז נאר סתם אויפן פעלד, ס'שטייט ביי מיך אין שטאל, איך בין נישט זיכער, אויף דעם זאגט רבי יהודה, שיק א מומחה זאל ער בודק זיין וואס דו האסט דארטן. אבער איך וואלט געקענט מיינען, בכור שנפל לבור, ווען ער איז אריינגעפאלן אין בור וואלט איך געמיינט סלקא דעתך אמינא, משום צער בעלי חיים, להרים וליסקיה כרבי יהושע. איך וואלט קען מיינען, ווען מ'רעדט אבער אזא פאל ווי די משנה רעדט, מיר רעדט אין א פאל וואס די בהמה ליגט דא אינעווייניג אינעם בור, ס'איז דא א פראבלעם פון צער בעלי חיים. וואלט איך געמיינט רבי יהודה זאגט דעמאלס, שיק נישט, מאך נישט, פשוט ברענג עס ארויף. להרים, מאך כאילו דו ווייסט אה, איך וועל זיכער טרעפן דא א מום קבוע, און אויב אזוי קען איך עס ארויסברענגען, און אזוי ווי איך זע שוין אזא מושג ווען ס'קומט צו צער בעלי חיים קען איך אביסל מתיר זיין. ווי רבי יהושע זאגט אונז. רבי יהושע האט אונז געזאגט, ווען איך האב צוויי בהמות זענען אריינגעפאלן אין א בור, א מאמע מיט א קינד, גייען ביידע שעכטן אויף איין טאג קען איך דאך נישט, איז ביידע זענען זיכער נישט צורך אוכל נפש. זאגט רבי יהושע, וויבאלד דו האסט דא א פראבלעם פון צער בעלי חיים, קענסטו מאכן אזוי, ברענג ארויס דיין ערשטע בהמה, ווייל איך וויל דאס עסן, צורך אוכל נפש מעג איך עס ארויסברענגען. שפעטער ביסטו מחליט ניין ניין ניין, בעסער די צווייטע בהמה וואס ליגט נאך אינעווייניג, די וויל איך עסן. אה, ווילסט דאס עסן? אויב אזוי קען איך דאס ארויסברענגען. און פאר דעם קען איך מאכן הערמה, וויבאלד מען רעדט פון צער בעלי חיים, קען איך מאכן אזא שטיקל. און אויב אזוי זאגט די גמרא, סלקא דעתך אמינא, ווען נישט מען זאל רעדן אין אונזער משנה פון אזא פאל פון צער בעלי חיים אלס נפל לבור, וואלט איך געמיינט אז רבי יהודה זאגט אונז, להרים וליסקיה מאך א שפיל מאך א בלינדע אויג כאילו יא, דער האט זיכער א מום איך מעג עס ארויסברענגען. כדרבי יהושע אזוי איך זעה שנעל ביי צער בעלי חיים דא אזא סארט מושג. קא משמע לן, אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן אז רבי יהודה זאגט, ס'ווענדט זיך. דו דארפסט גיין בודק זיין. סתם ארויסשלעפן דאס איז נישט קיין מעשה. דו מוזט גיין בודק זיין. אז דו טרעפסט א מום, אה, יעצט איז עס דיינס, געזונטהייט קענסטו ארויסנעמען. טרעפסט נישט קיין מום, דארפסטו אים לאזן דארטן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. לאמיר אנקוקן די משנה. די משנה האט דאך צוויי פעלער. בשלמא די פאל אז דו האסט געטראפן טאקע א מום, דאס פארשטיי איך זייער גוט, האסט געטראפן א מום, ברענג עס ארויס, קענסט עס גיין שעכטן. אבער אין די פאל וואס דו האסט נישט געטראפן קיין מום, די מומחה גייט אראפ און ער טרעפט נישט קיין מום, וואס איז יעצט די הלכה? וואלסטו מיר געדארפט זאגן, רבי יהודה זאגט, לאז די בהמה דארטן, לא יעלה ברענג עס נישט ארויף. און אויף דעם פרעגט די גמרא, אי הכי לא ישחוט, וואס איז דער לשון וואס רבי יהודה נוצט, דו האסט נישט געטראפן קיין מום איז לא ישחוט, לכאורה לא יעלה וישחוט מיבעי ליה, די לשון וואס דו וואלסט געדארפט נוצן איז, ברענג זי נישט ארויף. די גאנצע חידוש פון די משנה דרייט זיך ארום אפילו ס'איז צער בעלי חיים, וואלט איך געמיינט איך קען זי ארויפברענגען סתם אזוי, זאגט מיר רבי יהודה ניין, גיי בודק זיין, אז דו טרעפסט א מום, ברענג עס ארויס, אז דו טרעפסט נישט קיין מום, גיי עס נישט שעכטן, ברענג עס נישט ארויס וואלט ער געדארפט זאגן, פאר דעם פרעגט די גמרא, לא יעלה וישחוט מיבעי ליה, און לכאורה די לשון דא פון רבי יהודה, די לשון וואס ער נוצט אין זיין סיפא לכאורה דאס שטימט נישט. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט. ביסט גערעכט טאקע. מען רעדט דא אין די משנה פון צוויי פארשידענע פעלער. ס'איז דא דא א רישא. די ערשטע פאל פון די משנה איז זייער פשוט. כ'האב א בכור וואס האט געהאט א מום פון פאר יום טוב. איך בין נישט זיכער וואס די מום איז, איז דאס א מום קבוע אדער איז עס א מום עובר, קיין פראבלעם פון מוקצה האב איך יעצט נישט, איך טראכט פון דעם. ער איז אריינגעפאלן אין בור. אויף דעם זאגט מיר רבי יהודה מיין נישט יעצט אלס צער בעלי חיים קענסט אים פשוט ארויסשלעפן, ניין, שיק אראפ א מומחה. אז ער גייט אראפ און ער טרעפט א מום, יעלה קענסט אים ארויפנעמען, קענסט אים גיין שעכטן יעצט. און פארשטייט זיך אז דו טרעפסט נישט קיין מום, אוודאי קענסטו גארנישט טון מיט אים, ער באלאנגט צו הקדש, דו קענסט נישט סתם אזוי מאכן טירחה. דאס איז די ערשטע פאל פון די משנה. יעצט קומט נאך א פאל. די צווייטע פאל איז, דעבר ואיתגיה. ער האט עובר געווען און ער האט פשוט ארויסגעשלעפט זיין בהמה. ער האט א בהמה וואס איז אריינגעפאלן אין בור אריין. האט ער מחליט געווען מיין בהמה, אה, איך מוז עס ראטעווען און שלעפט עס גלייך ארויס. דעבר האט עובר געווען ואיתגיה און האט ארויסגעשלעפט. איז די בהמה האט נישט געהאט קיין מום גארנישט דא. אויף דעם וואלט איך יעצט געמיינט צו זאגן סלקא דעתך אמינא לשחטיה, וואלט איך געהאט א הוה אמינא, okay זי שטייט שוין דא אינדערויסן, ווייסט וואס לאמיר זי גיין שעכטן, און דו מעגסט זי שעכטן. קא משמע לן און אויף דעם זאגט רבי יהודה, לא ישחוט. רבי איד ניין איך ווייס דו האסט ארויסגעשלעפט דיין בהמה, דו האסט עס ארויסגענומען דארטן, דו מיינסט יעצט יעצט קענסטו שעכטן, דו האסט געטון א פאלשע זאך און דו מיינסט יעצט קענסטו שעכטן, אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין, לא ישחוט גיי עס נישט שעכטן. און אויב אזוי פארשטיי איך די לשון פון רבי יהודה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך איין מינוט. לשחטיה? וואס איך וואלט דא געהאט א הוה אמינא אז איך זאל עס יא קענען שעכטן? הא תם הוא. מען רעדט דאך דא זאגסט אין א פאל פשוט די בהמה איז אריינגעפאלן אין בור אריין, דו האסט מחליט געווען זי ארויסצונעמען, זאג איך דיר גיי עס נישט שעכטן. נו אוודאי גיי עס נישט שעכטן. דארף איך האבן עפעס רבי יהודה זאל מיר דאס זאגן? די בהמה איז א בכור, פארוואס זאל איך עס קענען שעכטן פאר זיך אליינס? מהיכי תיתי עס באלאנגט צום כהן. און וואס די גאנצע רבי יהודה דארף מיר זאגן לא, רבי יהודה קענסט נישט שעכטן פאר דיך, וואס הייסט איך קען נישט שעכטן, אוודאי קען איך עס שעכטן, נישט דא קיין מום אויף דעם, באלאנגט עס צום כהן און דאס איז א נארמאלע בכור. זאג מיר ביסט גערעכט. so לאמיר אביסל מס לאמיר אביסל טוישן דעם פאל. לא צריכא דנפל ביה מומא. ס'איז געפאלן אויף דעם א מום. דאס הייסט, דער מענטש האט עובר געווען האט עס ארויסגעשלעפט, און למעשה יעצט ווען ער האט עס ארויסגעשלעפט איז געפאלן אויף דעם א מום. און יעצט זאג איך אה, ס'האט דאך א מום, פיין, יעצט וואלט איך געמיינט, איך ווייס טאקע איך האב עס ארויסגענומען באיסור, אבער למעשה יעצט האט זיך באקומען א מום, איז דאס יעצט געווארן מיין בהמה, אויב אזוי וואלט איך געמיינט אז איך מעג עס שעכטן. אויף דעם זאגט ער מיר ניין, טארסט עס נישט שעכטן. יעצט פארשטיי איך דעם לשון לא ישחוט. פרעגט די גמרא אויף דעם אויך, איין מינוט. פיין, לאמיר זאגן ס'איז דיינס, אבער והא מוקצה היא? דו זאגסט דאך די די מום איז געפאלן יעצט אויף יום טוב. אויב אזוי קומט דאך אויס, ערב יום טוב האסטו קיינמאל נישט גע'חלומ'ט פון דער בהמה. אויב אזוי איז דאס דאך מוקצה. אויב אזוי ווי, דו רבי יהודה ביסט דאך דער וואס האלט פון מוקצה. אויב אזוי ווי קען איך דיר זאגן לא ישחוט? כ'וואלט געמיינט דו מעגסט עס שעכטן. וואס עפעס וואלסטו געמיינט? איך ווייס ס'איז אפשר יעצט געווארן דיינס, אבער ביז יעצט איז עס נישט געווען דיינס, איז עס דאך מוקצה, האסט דאך נישט קיין הוה אמינא איך זאל עס שעכטן. דארף איך האבן רבי יהודה וואס זאגט מיר לא ישחוט? און אויף דעם זאגט די גמרא ווייסט וואס, לאמיר נאך אביסל אנדערש טוישן דעם פאל. אלא דנפל ביה מום עובר מערב יום טוב. ס'איז געווען ערב יום טוב האט דער בהמה שוין געהאט א מום עובר. נאר דער בעל הבית האט נישט געוואוסט איז דאס א מום עובר אדער איז דאס א מום קבוע. האט ער שוין געטראכט אפשר די בהמה וועל איך שוין גיין עסן, אפשר וועל איך עפעס צוקומען צו די בהמה. והשתא הוה ליה מום קבוע, און יעצט אויף יום טוב האט זיך געטוישט דורך דעם וואס די בהמה איז געפאלן איז זי געווארן, די מום איז געווארן פון מום עובר איז עס געווארן צו א מום קבוע. און אויב אזוי, וואס איך האב געטון איז לאמיר דורכגיין די מעשה אויף א סדר. ער האט געהאט א בהמה וואס האט געהאט א מום. ער האט נישט זיכער געווען דאס איז מום קבוע אדער מום עובר. איז למעשה דאס איז געווען א מום עובר. so די בהמה באלאנגט נאך אלץ צו הקדש, אבער קיין פראבלעם פון פון מוקצה האב איך נישט, ווייל ער האט שוין אייביג גע'חלומ'ט די back of the mind, אה, אפשר וועל איך קענען צוקומען צו די בהמה. יעצט איז ער אריינגעפאלן אין בור. יעצט איז ער געקומען האט זי פשוט ארויסגעשלעפט אנע בודק זיין אנע גארנישט טון. און למעשה שטעלט זיך אויס אז יעצט אויף יום טוב האט זיך געטוישט דער עובר צו א מום קבוע. איז דאס יעצט געווארן מיין בהמה? אויב אזוי וואלט איך יעצט געהאט געמיינט אז איך מעג עס גיין שעכטן. און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, לא ישחוט. אפילו קיין פראבלעם פון מוקצה האסטו נישט, און אפילו קיין פראבלעם פון זאגן אז דאס איז א בכור און נישט דיינס האב איך אויך נישט. אויב אזוי וואלט איך געמיינט יעצט okay יעצט טאקע מעג איך עס שעכטן, און אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין זאלסטו וויסן לא ישחוט, די בהמה בלייבט אויף זיין איסור, היות ווען יום טוב איז אריינגעקומען דאס איז דאך נאר געווען א מום עובר, איז דאס דאך געווען א בהמה וואס האט נישט באלאנגט צו דיך נאר ס'האט באלאנגט צו הקדש, איז אפילו דו האסט שוין גע'חלומ'ט דערפון, אבער למעשה איז דאס געווען א מום עובר, איז דאס געווען א בכור, האסט נישט געהאט קיין שייכות צו דעם, בלייבט ער מיט זיין איסור, און די איסור גייט נישט אוועק. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אפילו דו וואלסט יעצט געהאט א גוטע הוה אמינא, קיין פראבלעם פון מוקצה האב איך נישט, קיין פראבלעם פון בכור האב איך נישט, אויב אזוי מעג איך, קא משמע לן און אויף דעם זאגט מיר רבי יהודה, ניין זאלסטו וויסן, לא ישחוט, די איסור בלייבט אויף דעם, היות ווען יום טוב איז אריין קומען, איז דאס געווען א מום עובר, איז דאס געווען א בכור, איז אפילו דו האסט געטראכט פון דעם, אבער דאס איז א בהמה וואס איז מוקצה, ס'איז א איסור אויף דעם, די איסור בלייבט און דאס גייט נישט אוועק, פאר דעם זאג איך דיר, לא ישחוט, דו קענסט עס נישט גיין שעכטן.